Igama lam ndingu-Anda, ifani yam ndinguMankomo, ndisuka apha eKlakbar. uLouis Adri ndamjoyina last year 2024 nge-1st ka-August. Before ndijoyine le project kaLouis Adri bendisanda uphuma esikolweni ugqiba ugrade 12 wam. Into endizifundileyo apha kwaLouis Adri, ndifundile uba ndakwazi ulima, ndakwazi uba umhlaba kuze isityalo siphume kufuneka wenze ntoni kulo mhlaba uzothi uphuma kuwo ukwenzela uba isityalo sakho sikwazi uphuma sihlumile. Ukhona umehluko endiwubona wenziwe le project kuba njengoba besikhulisa izityalo zethu abe sizithatha sihambe sozithengisa apha ekuhlaleni wenzela uba wonke umhlala lapha abone uba okay apha kwaLouis Adri nantsi into esiyivezileyo, so sincede kakhulu. Ndixolile ngendlela aqhuba ngayo uLouis Adri, ndixole kakhulu kuba akho nto angayenzanga and sendifundise ngendlela akasiyirobhanga. Ikhona indlela obutshintshe ngayo ubomi bam kuba ndikwazile ulima phaya ekhaya, ndakwazi ndozithengela ii-seeds zam, ndakwazi ndokuthengisa apha elalini ukuze nam ndikwazi uzifumanela umvuzo apha ecaleni ekhaya. Ii-future plans zam zithi ziyokwazi ulima, ndikwazi uvelisa, ndikwazi uya phambili nale sendiyifundisiwe apha kwaLouis Adri.